Byddwch chi'n hoffi wneud pan o'ch chi'n blentyn? Roeddwn i'n hoffi pysgota. Byddwch chi'n hoffi ei wneud pan o'ch chi'n blentyn? Pan o'n i'n blentyn, o'n i'n hoff iawn o nofio. Byddwch chi'n hoffi ei wneud pan o'ch chi'n blentyn? Pan o'n i'n blentyn, o'n i'n licio darllen a actio. Byddwch chi'n hoffi wneud pan o'ch chi'n blentyn? Ro'n i'n hoffi mynd am dro ar y beic gyda fy ffrindiau. Byddwch chi'n hoffi wneud pan o'ch chi'n blentyn? Wel, roeddwn i'n hoffi chwarae pêl-droed a mynd am dro ar y prom yn yr hil.